Jæja, Hinn og Hulda. Hvað segið þið gott? Við segjum bara ljómandi gott. Eru þið bjartsýn og hress á nýja ári? Já, við ligum vel í okkur á nýja ári. Já, alltaf hefjast? Já, nú að fara í gang meistaradeild og svo náttúrulega allir bara full að vinna, þjálfa og temja og kenna og flytja tross og bara aðra aksjón í þessu öllum. Hvernig var 2013 hjá ykkur? 2013 var bara býsna gott. Það var að flytja út þar upp til 400 tross. Já. Sem var svona svipuð rólu við gerðum 2012. Já. Ágæti sala, þannig að við erum bara þokkalega sátt. Hvernig finnst ykkur svona salan vera að þróast? Bara markaðurinn og verið þið var, nú eru þið nú alveg með puttan á púlsinu, verið þið var við ykkur breytingar á eftirspurn og frambúða? Eftirspurn eftir góðum hrossum er töluvert. Bæði eigið góðum reiðhestum, traustum við tömdum og einsett keppnishestum. Það er svona minna verið að spurja kannski af einhverjum, leita kannski að einhverjum sérstökum kynbótahrossum slíkum. Það er þetta miðastóð, það gengur dótið út frá keppnishestónum. Það er efnilegir og svo eins hesta sem eru mjög langt komnir, bara það besta sem til er. Og svo náttúrulega vantar alltaf mjög góða reiðhesta. Vel tamda, trausta hesta sem fólk getur líka gert eitthvað annað með, hugsanlega tekið það átt í einhverjum keppnum ef svo vill vera. Léttum greinum jafnvel og svoleiðis, en fægir og geðgóðir. En hvernig gengur að finna þessa hesta, vel tömdu reiðhesta fyrir alla? Nú hefur maður heyrt að sé aðeins skortur á þessum hestum. Þeir vaxa ekkert á trjánum, það er alveg rétt og það er líka þannig náttúrulega að þessar hestar, það er búið að leggja mikla inn í þá og þeir þurfa að kosta sitt. En á móti þá stendur við ekkert á því að borga það fyrir þá hesta sem eru svona. En það bara er ekkert, þeir vaxa ekkert trjánum. Þeir vaxa ekkert trjánum. Nú hefur verið svona svolítið umræða að það þurfi eitthvað að fara að gerast í markaðsmálum og þá samstarfi allra að vinna nýja markaði. Hvað finnst ykkur það? Ég held að það er alltaf gott að vinna saman í markaðsmálum og það er nauðsynlegt. Ég held að markaðirnir sem eru fyrir eru á mörgum leyti góðir. Bæði markaðurinn Skandinavíu og eins á meginlandinu, eins og Þýskaland og Austurríki og Sýrland. Þannig eru allar stoðir til staðar. Þessa markaði er hægt að víkka út. Og það væri ýmislegt að gera til að styðja við þá. Þannig að sjálfsögðu væri líka margt með við fengið að kanna nýja markaði en allt byggist þetta á samstarfi og svo þurfum við náttúrulega átt okkur á því að ef einhver eitt risa markaður eins og menn er alltaf vonast til opnist eitthvað upp á gátt, það eru bara ekki til hestar í tilbúin. Þannig að við þurfum að vanda það sem við látum frá okkur og passa það vel að það sem við erum að láta frá okkur og það hendi fyrir fólki sem er að versla það. Það er gríðarlega mikið. Svo erum við alltaf að glíma við þennan draug, gamla draug, exemið. Og ef að það væri nú yrði alvara úr þessu, sem svona farið að grilli í, að það fara að bólusetja við exemið, þá væri það gríðarleg lyftistöng fyrir söluna. Því að sérstaklega ekki síst á einmitt reiðhrossum og ódýrari hrossum, því að fólki sem er á keppni að kaupa sér keppnishrossinn, það horfir ekki í það. Þau hross eru líka, þau eru haldin öðruvísi, þau eru meira undir mannahöndum og þá finnur fólk ekki eins fyrir þessari auka vinnu sem er óneitanlega í kringum hrossin på exem. En ef við náum þessu, það yrði svakalegt búst. Það er eiginlega það mikilvægasta markaðsstarfi sem við myndum gera. Það er að náttúrulega sjá til þess að þessar rannsóknir klárist og vonandi þá skilir líka jákvæða niðurstöðu sem við svo getum ekki garanterað. Og fáið það fjármagn sem það er hugsanlega til að. Þetta er stærsti þröskuldurinn í sölu á íslenskum hesti. Það er exem. Og það þekkja allir sem hafa upplifað það eiginu og eins og Hulda að segja og þessar rannsóknir sem við höfum verið að sjá núna þessar niðurstöður og sem eru mjög lofandi að okkur hlakkar rosalega til að sjá. Við vonum alveg innilega að allir sem að því koma og svona geti haldið því áfram og að þeir fái nú fjármagn. Það myndi opna fyrir okkur og gjörbreytir allir markaðssókn með íslenska hesti. Samkeppnisaðilar okkar í Evrópu hamra náttúrulega rosalega á þessu. Ræktendur í Evrópu, þeir náttúrulega, djöflast á þessu. Það sé stórhættulegt að kaupa hesta hérna. Og þetta er það sem við erum að glíma við og erum svo sem er ekki nýtt en þetta er þröskuldur sem að væri mjög
stærsta markastærði væri ef að þetta ynnist. En þetta ekki öllum löndum, sko, þess að tala þarna við konu í Nýja-Sjálandi sem myndi gjarnan vilja flytja inn hross, þar engin fluga, til dæmis. Nei, þar erum við eftir að horfa náttúrulega verulega háan flutningskostnað, það náttúrulega bara hinum einn á hnettinum, það ekkert öðruvísi. En þar örugglega loftslag sem geti einmitt henta íslenska hestinum. Já, en kostnaðarsamt. Eins og staðan í dag, líka í þessum einingum sem hugsanlega þyrfti að flytja til að byrja með. En svo það náttúrulega allt annað máli og farið að tala að það sé hægt að senda stóra flugvélar fullar af hestum. Þá náttúrulega lækkar kostnaðurinn fyrir hausumlegi og svona, en það náttúrulega að tékka á því varðandi að Ísland sé með viðskiptasamning og tengingar við þessi lönd. Þetta heilmikið reglugerðarpakki sem það fara í gegn. Það í einhverju vinnslu sem sagt að opna þessa markaði eins og maður tekur bara Nýja-Sjálland eða Kína eða eitthvað verið að skoða það? Það að stað að vinna, með Kína. Það náttúrulega ekki öll lönd sem fara fram á að það sé til staðar formlegur viðskiptasamningur til að mega selja þangað vörur. En Kína gerir það. Þar þessi vinna að fara á stað. Og það líka ekki bara gott að löndin hafi sína reglur? Það hið besta mál. Það náttúrulega öll lönd með reglur innflutning á dýrum. Og við erum náttúrulega búin að sjá skýrsluna fyrir Kína, það ekki þar sem við getum ekki uppfyllt. En bara vinna? Já, en bara þessi samningur þarf til staðar. Þeir neita að taka móti hrossum frá Íslandi eða hvaðan sem nema þessi samningur sölu dýraafurða á milli landa sé til staðar. En svo vinna að fara af stað. Ég veit ekki hvort það þarf svona samning. Kína svolítið sér á parti, sko. Ég veit ekki með eins og Nýja-Sjálland, það hafa verið send hross þangað, þannig að ég efa að svona samning þurfi þangað. Jú, það bannað að flytja frá Íslandi. Hrossin þurfa að fara til Evrópu og vera þar í 6 mánuði. Þá það sami pakki. Þá þeir með samning við Evrópusambandið og þá þurfa hrossin frá Íslandi að fara til Evrópu og vera þar í sókn. Þetta svona hindranir sem þarf að komast í veg fyrir og menn að skoða, við erum að skoða núna og láta skoða fleiri hluti. Þetta svona eitt parturinn að því að skoða hvað hægt að gera. En aftur heim, meistaradeildin. Nú þar nýjungar í gangi og bæði aðstæðan að breytast og sjónvarp og ýmislegt. Hvernig leggst þetta í þér? Þetta bara mjög vilja okkur. Við erum að kíkja inn í höll og hún að verða bara glæsileg og reyndar Ingólfsskóli hefur alltaf, höllin sem slík hefur reynst okkur gríðarlega vel og verið gott að keppa þar, en nú er það búið að gera heilmikið og ég held að vonast til þess fyrir áhorfendur. Ég held að kannski áhorfendur sjáu kannski ennþá meiri breytingar heldur en við. Hesthúsið svipað og gólfið í reiðillinu og stærðin á reiðillinu alveg eins. Það náttúrulega þessi stóri skjár sem að... Já, nú eru þið búin að æfa. Hvernig fer þetta í leggst í hestana? Sko, var nú eiginlega bara alveg mesta furða. Þeir virtust ekki mikið kippa sér upp í þetta, sko. En það var kyrrmynd á skjánum. Það náttúrulega óskandi að það verði. Maður veit ekki alveg hvernig viðbröðum verða ef það hreyfimynd. Það svolítið annað. Er það ekki svolítið hættulegt að fara? Jú, við vitum það bara af bæði heimsmeistaramótum og landsmótum að hestar bregðast misjafnlega við því og það þú skjáir sem í til 3-4 metra hæð. Einn og einn hestur fyrir samt að horfa. Þessi alveg niður í gólf. Þessi alveg nær hún í gólf. En það hægt að stilla myndina, sko, hvort að hún nær alveg í gólf eða hvort að, Þar fór hann. Að stilla myndina, sko, hvort hún ná alveg hún í gólf eða sé aðeins hærri og ég ætla að hafa hana eitthvað aðeins fyrir ofan. Sjónlínu. Virkaði allavega allt í topplægi og meðan það var bara föst mynd á skjánum og það var ekki verið að hreyfa hann. Þá virkaði allt í fínu lagi en aðstæðan bara öðru leyti bara til fyrirmyndar. Og náttúrulega beinir útsendingar náttúrulega bara dónir bylting í hestamennskunni og líka finnst mér frábært að þetta skulu útlendingar sem hafa áhuga, þetta mikill markaðsgluggi. Þeir geta kíkt og fylgst með í góðum gæðum. Við vitum að bara nokkrum stöðum erlendis og hópum af fólki sem hafa sest yfir til að horfa á útsendingarnar og svo byrjar og svo stoppar. Að þetta hefur verið ekki nógu trygg útsendingin alltaf, sko, en að samskapið verið rosa spennt að horfa þegar það hefur virkað. Nú kannski einmitt verður þetta. Nú komið þið heim og horfið á sjálf ykkur á kvöldin aftur, það í tímaflækið og verður fólk að fara í einhverja snirtingu og svona fyrir þetta þeirra? Já, það eru glæð, sko, snirtingu eitthvað. Meik og heldur að verði sminkar hann að við? Það betur líka þokkalega út, sko, það getur enda með því, sko. Svo fer það náttúrulega eftir í hvernig gengur, hvort að maður fer heim að horfa. Það það svolítið skæst að horfa bara í neitt. Nei.
leggist bara í kör. Það er hugsanlegt, sko. Breiður raus. En bara rétt að lokum, hnokkaafkvæmi, þið voru að temja slatta af því í haust og jável fleiri. Hvernig lítur það út? Þau eru bara lofandi grein. Þetta eru svona elskuleg trippi, meðfærilega flest og svona, já, bara svona ljúfrekar og leggist ákvæmt í okkur. Gangmikil, allega gengt svona flestir. Sjáu þið einhvern arftaka í hópnum? Ekki þetta að segja það. Þetta er bara liputrippi sem maður bara gefa dálítinn tíma og sjá, en þau eru frekar jákvæð. Já, og falleg vantarlega? Já, þau eru það. Svona gott samræmi og falleg fram og svona. Myndahóp. Já, þau eru það. Sérlega að segja það. Já. Og síðan er bara að lokum, ég get sagt aftur að lokum, landsmót á heimavelli. Já. Er ekki bara spenningur fyrir því? Það er alltaf gaman að hafa landsmót á Hellu og mér heyrist bara almennt vera mikill áhugi fyrir landsmóti og ég á bara vona því að hrásaræktendur dragi fram mikið af áhugaverðum, sýnist að vera allstaðar, mikið af efnilegum ungviði og svona þá gaman að sjá eldri, reyndari, þekktari kappa koma og svona, þannig að það er náttúrulega eins og alltaf þetta er HM-ár, oft undir endurnýjun í töltinu og þessu, sko. Já, það verður örugglega mikið af nýjum hestum. Já, það er bara nýjum knöpum, nýjum hestum, út af það gengur þetta endurnýjun sér dóttum. Já, þannig að þið eru bara jákvæð. Spennt fyrir árinu. Já, bara, segi, núna er meistaradeildin svona næsta dagskrá og svo svona þegar hún fer að rúlla, þá fer maður að spilur meir í vorinu og sumrinu, en þetta er auðvitað allt í gangi. Komið fullt hús af hestum og allt á fullu bara. Við fylgjumst með. Gangi ykkur bara vel. Takk fyrir spilið. Takk.